Dzina la Reverend John Gondwe ndilosasowa mu mbiri ya dziko lino, makamaka tikakamba nkhani ya abusa. Iwo watu anakhalapo moderator wa mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstonia. Komano pali mbali zina zimene mwina mwake inu ndi ine tikudziwa zimene simukuzidziwa. Kodi iwowa anayamba iti ntchitoyi nangano khumbo lawo ndi chani? Mpulogalamu ya lero ya Tikudziweni tikhale tikudziwana ndi abusa amenewa, Mbusa John Gondwe. Mukhale pompo. Dzina langa ndi Samuel Kalimira. Abusa tikulandireni. Sikomo kwambiri. Mbusa John Gondwe. Kuti pali napa kati sona dzina? Zina yabali Reverend JJ John James Gondwe. Lapa kati ndi James. Reverend JJ Gondwe. Yes. Reverend John James Gondwe. Yes, exactly. Kodi kumudzi mkuti? Ineyo kumudzi kwatu ndi ku Mwamuno Mzimba, koma ku Eutini TH Chigowo village. Skulu yathu ndi yakuwata primary school. Maroso amachedwa yakuwata. Mara amene amapezeka mu kwa TH ndi Eutini. Kuja kungachiwa kuti kambavi police ndi kwa TH ndiye kumudzi kwatu kumeneko. Ndithu. Ndino angoni? Ndinene kuti si angoni, koma ifeyo ndife atumbuka eni. Tinachokera mena matuzira gogo atu kuti ifeyo ndife mbado kapena ndingane kuti wa nambara 3 kapena nambara 4. Chichoke na gogo atu kwa chikula mayembe. Akuti imene yoyo amafuna kuti ife ufumu wa atumbuka. Sumangu kupita mwa mwana amata kusanga so nyumba ina imene ili ya munthu amene ali nyumba amene kale mfumu yo ngati mwina sakuoneka kuti sangasunge anthu amata amene kutenga nyumba ina ya nambara 3 kapena nambara 2. Ndiye ngani mbe tinamva ifeyo akuti imene amafuna kuti awagwire ufumu iwo koma sana ufute ufumu. Ndiye anathawa kupita kwa mkamanga kwa Eutini ya chifukwa kugamba chilungamo anthu mwina kuzomada kuti mwati Agondwe ndi kwa Eutini kuzimba, Agondwe ndi ankhamanga ndizo khala bwanja amene apezeke kuzimba. So nkhani yake kudali kuthawa ufumu. Ndiye wina amene akuti mwina yake kuti abambo ake ali mfumu, ndiye kuti iwe ukavomera kutenga ufumu ndizakupha. Ndipo mama amene wo poti wonso anali munthu timati chivinda wobamba nyama mchini. Ndiye kuti mzanga uyu andikweteka apa ndikula zapo. Ndiye anangothawa pa mudzi pacha. Mapita in short inoyo ndino mtumbuka. Kwa mtumbuka wokulya mu boma la Angoni. Sono mwamene zombakhala bwanji mumati inokha mwambo wachitumbuka wachingoni wamboka mwambo yake ndiwo tibale. Ife mwambo wathu umene timayendera ife mwambo wachitumbuka basi. Ngakhati mapezeka tili mtendere ya Angoni koma ife ndife atumbuka. Ngoti mwambo ita ndi ina imafanana ya atumbuka ndi Angoni. Kuti zikusiyana kweli ndi pati makhala maili asosiyana mwina akulu amene akudza bwino kapena chiyankhulidwe kuti imani kwa chingoni koma ndi chitumbuka ife ndife atumbuka. Ndiponso chithokozo ndife asawira weni asawira mulowoka kamanga ndi ife ndithu kuchikula mayembe. Tsopano ubusa munayamba liti? Ubusa munthu ine kufuna kweni ubusa namba ndikanthawi ntaranda Yesu Kristu. 11 September 1994. Mmakumbuka ndithu mpaka date? Ndimakumbuka chifukwa Shadrack wami analekera uthenga wa mphamvu kwambiri pa Eutini Secondary School. Sino ndinakonza msonkhano warale chaka makonza. Ndiye amalalikira kwambiri time ndinali anthu ndithu kuti sitimachita bwino kwambiri makora matidandaula. Koma ntaranda Yesu Kristu amene jayo nyamba kulakalaka kwambiri ndizilalikira uthenga. Ndalemba mayeso anga afu 1995. Basi manga ndipite kubusa basi. Sinapanga apply ku Synod 96 anatana ma interview. Ndikapange nawo.
koma sananditenga kuti nthawi imene nali nyamata zaka nali sanakwane koma sanakwatire basi anati iweyo kakuleka mpuvya zinalipo kale zitatha sinanga tatembenuka mtima 1994 mpuvya zitatha kuyambira 1994 kupita kumbuyo zinalipo mpuvya zitatha ndiye tapanga choncho tatembenuka mtima basi namba kuti ndipange nawo busawo anadikanza kuti zaka zinali zochepa ndiye basi napanga apply ku teaching napita ku phunzitsi namba nawo kuphunzitsa in service training course ija kera napita ku TC basi paka 98 kumaliza maphunziro yangu kuphunzitsi koma 2000 pamene nakapita ku school ya busa kusomba theological 2000 imene kata 2000 ndiye maita dala anda pono nthawi yakwana zaka zakwana uli machuwa ndithu pamene napita ku school ya busa kusomba theological college. Ndiyeno tinene kuti inuyo kuti mukhala abusa sikuti idali ntchito koma no basi nokhamula kuti nandira Yesu nditumikire. Yes, ndinene kuti ndimaitanidwe kuti ndigwire ntchito ya Ambuye ndichitire umboni zomwe Ambuye andichitire pathupi langa komanso ndifikire anthu ambiri. Ndafikira bwanji nankhala ngati munthu woti ndilibe ntchito ya ubusa ndifikira wochepa ndikakhala mbusa ndikhande mwayi ndikhande license yolalikira yophunzitsa anthu mawu a Mulungu fake ndinafuna fake pakatipo ninapeza ntchito ya uphunzitsi koma besi ndimapeza mtendere muonabe kuti ndimatumikira inde ngati kula mpingo ngati Mkhristu koma pemene ndimaona ngati kuti ine mafuna ndichite dedicate nthawi yanga yonse imukhala nchalichi fake na kapita ku school ya ubusa akanituma Synod ndikaphunzira za ubusa kuti nditumikire basi ntchito ya Ambuye. Koma no zonse zinayambika pa ulaliki wa Shadrack Wame amene kumene ali mzimu wawo ndithu usendimtendere chifukwa ndamene ananditola ine kumatope ndithu ulaliki wawo umene anali mutamva ulaliki umenewo basi zanga zonse nazisiya ndikupita patsogolo ndikugwada ndikulira ndithu misozi. Nthawi imene ijatu Awame amalikira mchichewa inu kumene kuja kwe uthini tumbuka mmava ndithu bwino ndithu ubwino wakumalawi kunoko bwana ndiona kuti chewa chimakanga ndi chiyankho cha dziko lonse lapansi nanga ife atumbuka ife timakaphunzira chichewa cha kusukulu komanso ndi anzathu tikakumana kukambirana tinachiphunza ndi chichewa kwathu kumbali kwathu kwambiri amatafuna kwa chichewa anthu oyenda kupeza ntchito choncho amalalika uthenga mu chichewa bwino timamva ndithu opanda interpreter ndithu. Tsono ubusa uja mwayamba ku skulu mpingo yamba unalo nditamaliza maphunziro anga kuzomba theological college a Synod ananditumiza ku presbytery imene imatchedwa Loudan Presbytery. Imapeza ku Embangweni. Mpingo umene napita ndali mbusa woyamba ku mpingo umenewo kunali ungoyendera Karikumbi congregation ili kumudzi ku border ndi Zambia ndi Malawi moti mpingo wanga Kristu amene anga ambiri anali amboda ndiponso pa border penipeni kupita kulundazi 17 kilometers koma choka pa mpingo panga kubwera kuyembangweni ku trade center yathu 8 kilometers ngenda ngati ku Zambia kumene nayambira ineyo ntchito ya utumiki kumene koko ndithu. Tsono kuti mukumane ndi amayi zinakhala kuti kumene amayi amayibusa funso labwino kwambiri. Amayibusawa ndapita kubusa amene kuti munthu amene afuna akhale busa akhale wozozedwa ndatembenuka mtima ndimo zofunsira kazi izi basi zinalani kutali kwambiri timphuja mnakhanga timwachepesa ko ndiri bosi maona so kuti so chaniso iya komanso tisanalowe so busa tinali ngati anti-girl association pagulu atu pasu anti-girls association anti-girl association ndikuti amene iziziya ife basi zathu zina ndi zina izi basi chakumwa choncho patali zinali zathu zinenezo ndikuti pesa ndi amayibusa ananditumiza kuti ndikachite mapracticals uchitipa pachoka phunzira chaka choyamba makutumiza kuti ukapange mapracticals tuza nyomweyo pamene ananditumiza ineyo kupita ku chitipa ndiye natazo kuti ngati munthu suna kwatire sungakhale mbusa wa Livingstonia Synod komanso ukatopeza moyo upita ku college uko suna peze nkaziyo sasa kuzoza mpaka na kukwatire ndiri pamene pakupemphera nazo pana Ambuye ndalowa ntchito imene koma nali agobanopo ndikufuna kutumika kumene kuyenda bwino
ndidi mapemphera ndithu ndidi mkazi amene mtima wanga kuti kamuona ukagunda ndamene basi je kuti ndithana naye tapita maprakati kozi kumeneko kuchitipa kuja ndafika basi nthawi yake tikuyenda mumsewu ndaza ndizisika ndamene tapesana naye ndandanda kusanzanga msikana yoyo ndamubisa naye adoni kuti ndingampeze banja kadalika chiwanda amangodusa kadalika chiwanda koma ndidi mapemphera ndidi mzimu chazopano wandirosera kuti sinangana kuti ndikamuka kuti ndima ngoti go pamene bukata tagunde tapita kumsika usana tabwerako usiku kuzi makugaza kuti ndisika ngampeze bwanje sakuoneka aso ya sinanga ndifarendo ndipo ndikubusa uja sunga mangu kodwa nsera tabwera kuti kuyanka kuti sanza futa daba kuti awaso aenda bwanje zikhala bwanje ganizati banga bwanje usiku wose wathondo ganisa sizimatheka ya nditsiku linanake pa church pacha panali alisapo Livingstonia Synod program anali program kuphunzitsa achinyamata achisikana za HIV taimene yoyo chitipoko ndipa gula asikana pena anaitanidwa kubwera kumene kujako she was one of those ndeti takhala pamtengo wa mango ndabusa kumene kuti anzanga ndapana asikana ndanyamata ndili mafusa abusa zambe ndapita ndisere si uyu kuma ndamene yode ndidi watu wachali chiki amembete tiwana tipanga bwanji basi kena tinapita kupembedzera kena tinati tinsonkhano ngati tinakumana na Friday ndimo kala mawana ki Saturday kunali what mchalichi ndota sika akuimba so kwa mchalichi mchapa kwaje uyo amafana zoni mafuna ile uyo kuma timu kodora bwanja amene basi asana futa pamene pacha ndidangu dabusa nauza busa sika na wina panopo akuoneka chocha kuti una mudziwa ondi mawe unofonda ntwena ndabusa ndabanga arrange kupesa nyamata wina wake basi ukamena kambirana ya tawa choncho zaenda asikena basi tanga tibalibi kirabe takala 6 weeks basi uyankula mawa koma mnabwanitsa pakamo wewe unamwona iya ni mapemphera atu amwene kuti utumbi kumene kubwera usandiduse iya chifukwa ndimafuna ukhale ndi mai koma tinaguza nda mai aja pakena peza mai aja afarisi Florence Msiska ndi mai amene tinamangana ukwati kuti kumudzi nkonkuda kumudzi kwawo kweni ndi ku Livingstonia rompi koma bambo wawo akhala kuya ntchito amayenda enda mboma omwe kenaka anachita seto kuti chipata gula malo ndikumanga kuti kumeneko anapanga retire anapanga seto kuti koma banja loyenda bwino kwa basi ndipo so ndafusa dala kuti banja ali mtendauza kunena kuti kukhala ino abusa ndi maibusa kumatumikira zikumayenda tinakhala 2000 pachibwezi pakati nakwasa ukwati pa 2003 pa 30 August pamene timangopemphera kuti ziteke basi tikukhala bwino kwambiri ndiponso ngati pali munthu amene amandithandiza ine utumiki wanga ndi amayi amenewo amandipempherera amandilangiza mubusa maka ambuye anadasandiyana 4 asikana awiri anyamata so awiri asikana woyamba ali form 2 kwekwena ni girls secondary school uyuyu wa number 2 ali form 1 kupanda girls secondary school wa number 3 nyamata ali standard 4 pakata primary school nyamata omaliza Harold ali standard 2 pakata primary Harold yongomaliza yes and 4 basi chabwino tinamaliza sopano sindikudziwa kuna kuti sopano mufike pona kuti ndino moderator wa Synod ya Livingstonia tikuzoti panopo kuti ndo umene uja unatha mukupuma pano koma kuti mfike unepo sidakhala bati kusemenda fusala chifika kuti inu ndi wachinyamata tikati moderator dazolowera kuti iyayi ndiye kuti ndi anthu ndithu kuti achikwere ndithu koma inu mnachita mbiri zidakhala bwa pamene popo sindingalongosole kuti kodi zinakhala bwanji zinatani ndingoona kuti mwachidule ndambuye akudziwa ndamene andisankha ndiponso funso limene ngakhale ineyo ndinadzidzimuka ndinadabaso chifukwa pamene ndimasankhidwa ineyo nthawi zambiri anthu akamasankhidwa amakhala kuti ali tikamayandikira zisankho anthu amakhala kuti ali mdziko momuno amakhala lisodi momuno akumayenda anthu akumaona koma ineyo ndasankhidwa mwachisomo kwambiri chifukwa chaka chimene ndasankhidwa ineyo chinali chaka chomwe Synod chinasangalasa anatumiza ku South Africa kuti kapitize maphunziro anga ubusa omwewo yanatumiza ku Stellenbosch University ku South Africa makapanga masters tipiteke ku break tibweraso chigonya chimwe kuti musapitize menezi
Menemu ndi mmene tikuchitira pano pa Kanema ya Times mpulogalamu ya lero ya Tikudziweni. Lero ino tikudziwana ndi abusa a JJ Gondwe. Iwo watu ndi moderator wa mpingo wa Katawa, komanso anakhalapo moderator wa Synod ya Livingstonia. Mkhale pompo pamene tikhaiti kubwera mchigawo chachiwiri. Tikulandireni tu mchigawo chachiwiri cha programu ya Tikudziweni pano pa Kanema ya Times. Lero lino tikucheza ndi kudziwana ndi abusa a JJ Gondwe. Iwo watu ndi moderator wa mpingo uno wa Katawa, komanso anakhalapo moderator wa Synod ya Livingstonia. Mukhale pompo, dzina langa ndine Samuel Kalimira. Abusa, tikulandireni mchigawo chachiwiri. Zikomo kwambiri. Tinaelekeza pano kuti muli ku John sopano. Yes. Mukachita ukadwa maphunziro. Yes. Ndi mwati kuti mukhale moderator ziwelumikizana bwanji ku John ndi kusankhidwa. Ndi kufuna tiyankhefune kuti zinatani. Inso ndinadzidzimuka kuti zatani. Chifukwa ine munthu kuti ndinali away for 2 years. Ndenda ngobwera kumene kuchoka kumene ku 2014 ndabwera kuti ndili pa holiday ndangomaliza 3 weeks kuti tikupita ku Synod tukapanga zisango za Moderator. Ine palibe chimene madziwa ndiponso ndali kuti ndina I've been out for 2 years ndiye kuti naona kuti ntache ndi anthu kumasonkhano timasankha kumapeto nthawi zambiri ku Moderator. Ena ngodzidzimuka kuti anthu akutchula mayina kusogolera kuwerenga anthu amene anayima ndi wakuti kuti dzina langa mavoti anali kutchula kuposa wina aliyense. Ndadzidzimuka kwambiri. Pamene amandira kupita kutsogolo kuti moderator andilandire kuposa ndipempherere ngati mtsogoleri wa Synod. Modi simu madzona kale kwasi. Olo pang'ono. Abusa pa Kanema ropa. Iya, akuona atu abusa anzana. Simapaka kampeni. Iya. Omboni ndiwo wanzangawo. Linango tuluka dzina. Ine kutuluka dzina basi. Wacha mafuta ndili. Napita kutsogolo kuti mboni nalira. Kudambuye. Ineyo chifukwa ineyo ndimangona moderator anthu akulu ndipo sinagaze kuti sakhala moderator oro kungozilingalira kuwa ndi udindo responsibility imene amakhane moderator kuti ine nditsogolera anthu amenewo kumene zaka zanga minister zanzochepa kwambiri nthawi imeneyo 2014 nditi ndipanga chani nalira koma nanguti ambuye ndamene andisankha ambuye mundithandize mpaka zinatheka ndithu pakana nditsogolera takhala magwira bwanji ntchito yanu ngati moderator. Ndafunsa dala lifa alipo mwina abusa ina pano amene nawo samati koma ine ndafika pa John Gondwe ndikuti ayi kumwamba kwatsekuka. Ineyo ndine kuti ntchito yanga ndagwira bwino, ndatumikira mbuye mpaka napuma bwino panopo ndikupuma ndamaliza temu yanga bwino sana nthamangise palibe funo confidence pena kudani ndikukhulupirira kuti ndachita bwino. Komano pamene timatumikira pa utsogoleri pamene papa ndinene zoona pa utsogoleri zinthu zingapo ndaphunzira ineyo zambiri mungonena mwachidule chimene munthu umafunika kwambiri kuti udziwe kasana moderator udziwe kuti wina aliyense amene ali mbusa mu mpingo mwanumo akhoza kukhala moderator anytime. Fero tinapikisana anthu angapo ndikusankhidwa ineyo sitaza kuti ine ndine wanzeru kapena ndine woyera kwambiri kapena ndine wawotani ayi. Ndiye chimene ndaphunzira wina kana ndipasa advice wa ku Nigeria nditapita kumeneko. Akuti ngati Presbyterian uyenera kuti uzindikire kuti iweyo ndiye woyamba kapena ndine kuchizungu kuti you are the first among the equals. Ukazindikira kuti amene watumikirawa iwo ndine before fanana. Koma ine angondika patsogolo chabe kuti ndatsogolera anthu. Basi mtima menewo komano ukazokuti ineyo pena pakanza kwaona kuti koma pene pamkanapa ngati pana pane kuvomera chifukwa iweyo anzako aja kukupasa guidance akukupasa advice kumavomera komanso ndi ntchito yofunika kupemphera kwambiri. Zona chita pena ndaphunzira kuti nthawi zina umakhala nawo anthu okukonda mwapamaso koma mtima mwawo sakukonda kwambiri. Pamakhala nawo anthu ena akeso amene anangozipanga iwo kuti ndi adani ako. Basi
anangosankha kuti akukhala adana ako basi chifukwa chini sanganene koma iwo ina yabwera makokuza kuti uchamadana nani kumanda mabodza uchamadana nani ine tifite makonano kwambiri iweyo koma no ndikumbukira nthawi yanu pa office yali nthawi yovuta kwambiri pani nthawi ije timabva zona kuti kukakhala chisankho tukasankha general secretary mudakwanitsa bwanji panga hando mwachidula kwambiri ineyo ndikudziwa kuti ndazwa kuti inali nthawi yovuta kwambiri chifukwa cha anthu amene anakhala pomwe moderator kumbuyoko amaza kuti koma iweyo wali pa nthawi yalani yovuta kwambiri inali nthawi yovuta sanami inali nthawi yovuta kwambiri chifukwa inali yovuta nthawi imene jayo chifukwa maboza anachuluka kwambiri komanso zochitika zina zoti uwakonde asakukonde zinachita kwambiri koma chimene ndimalimbana mtima kwambiri chona kuti a moderator opuma one of them amezwa banda nandu zakuti iweyo utumiki wako ndi umenewo ambuye anadziwa kuti iweyo usakuma ngati ziti zimene iweyo ukhale pamene papa ukhale nthawi imene nthawi imene ulongosole anake kuncholinga limba mtima dali ya mapemphero ndipo chifukwa cha mapemphero komanso chinthu chimodzi chimene phunzira anthu ena mandipemphera kwambiri kuposa ine mwini pimene kuti mapita msonkhano nduka kuti tikathabwanyi msonkhano umene usazoti ndipita kuti kodi satheka bwino msonkhano watha ndewicha inatha bwino basi kuti mtendere ku synod msikuyenda ndipo sinengano kuti napanga bwanji ineyo koma ndimangoti ambuye tamene anatsogolera pali munthu amene afuna akhale m'busa kapena abusa ena amene akutonera pano koma amati mzathu pacha ndeiyayi wafikapo mungalangize bwanji kuti ayende bwanji amene afuna abusa kufikapo funso lanu mimi nakufikapo takhale mbusa kapena mmene mwafika ino hapa okay pa malevu kuti wakhalapo pa mpando wa ino mdalipo speech of father kwa basi ukhala moderator synod yonse ino general secretary mwaka report kwa ino babo ngakhale pa sindikumvesa zinachitika zinthu zimenezi chimene ndinganene kwa abusa ndi anthu ena amene alipo mtima wodzichepetsa mtima osakwiya msanga mkwiyo umabwera linthandu koma iweyo uvomereze kuti ufulale mkati mumumu komano anthu waike pamalo amodzi chifukwa moderator sumafunika munthu opsa mtima number 1 komano ukakhala moderator usakhale munthu wa bias ukondera mbali ina udanda anthu ena ayi ukati nditu arakwisa ugawa mpingo koma iwe ukhale anthu onse uwakuonde ukhale wodzichepetsa ndiponso iweyo anthu usamakupuse kuti ndine moderator timachita mistake kwambiri anthu ino nguyiwa ndine moderator twini walakwisa chifukwa ndiwakudziwa ndikati kuti ndi moderator in fact moderator is moderating kungopanga zinthu zimene anthu akufuna ndingwalisa mtima amene akusogera kuti akhale mtima woleza wodzichepetsa koma akhale anthu okonda kupemphera kwambiri okonda kwambiri komanso kumvetsera anthu akuti chani afuna chani basi mukakhala chete kumati koma tsiku ilili ndi tsiku lowawa kwambiri komanso tsiku ili tsiku la mtendere mungalongosera masiku ora tsiku la mtendere tsiku lowawa kwambiri tsiku lowawa kwambiri limene ndinakumana nawo pa utumiki ndi nthawi imene ndili moderator moderator ntalandira Samuel yoti moderator ndi office yake akumangidwa akupita ku court chidawawa ina tsiku lowawa kwambiri munagona memba sina panda kuvuta wetika kwa mai pamene naona kuti utumiki amene abizoona kuti uzikhandi mkazi chifukwa kuja kumavuta mafoni amabwera iyi kulira ndipo ndalandira uphungu osiyana siyana upange izi usiya izi uchite izi panga izi uchite izi mbali zonse ziwiri zimabwera mosiyana nthawi yosiyana amafuna ndichite zofuna zawo abantu bazofuna zawo tsiku lowawa kwambiri inali nthawi yowawa imeneyi bose mzaliwala ndosizaiwala tsiku limene mmati koma ili ndi ndakondwa koma tsiku limene linasanga limene ndimalikumbukira ineyo bambo Kalimira muri apa pamoyo wanga ukakhala moderator wa synod kapena kulikonse
umatumikira within this synod. Komano time imene makumbukira pamoyo wanga pa utumiki wanga ndi tsiku limene ineyo anatisankha kuti ndikhale main preacher pa 6 July. Oh, mwana kunzuzu. Ku State House. Tsipemeje ngati moderator chifukwa ndakhala ndikuona anthu akukhanwa. Pamene asangidwa ndi makana poyamba ndikuti ine kanoti sindingapange. Tsiku samale sichipesera ine. Ndikanena chani pamenepo. Ndiye zoti ndithaona kuti anthu mipungo ilipo ena kokera uko. Ndisa wathawa anthu. Ndikanayira kuchani pamene pajapo. Ndi anthu saka akandimveza pamene ndikana ile. Navomera. Mpaka ntsogolera koma nakapanga nawo. Chabwino, mukakhala kuti muli kumanse. Amayibusa amaphika chani chimene ino mukadya mati koma apande iyayi. Amayibusa akuza chakuti. Ndiponso tsanami chifukwa ndikana panopo anditsutsa. Ine ndimakonda kwambiri nyama yowocha. Makala. Fandi kana zinazi ndi anditsutsa kuti mwana ndizana. Bateta para. Bateta. Ngakhale ana kunyumba madziwa kuti adati amakonda yana. Yocha makala. Yera sima mpunga. Nsima. Ine mpunga sikweni. Ndikaenda misonkhano ujiba kwantabera kwanu msandifikire mpunga iye. Ndakwadya nsima nthawe yaitali. Simpunga asi. Ndemu kapita kunja ntheja muri moderator ndemu mavurira. Bambo. Magona ninja. Mukuja zambiri. Ukone kwa bulula. Mukuja zambiri. Kunguja zambiri kuti basi zadze mimba basi. Nsima usaiona zo iyayi. Patate semango kuja zambiri. Ndiye zochuluka zadze mimba basi. Koma ndindito. Nthawi mmegawa bwanji. Nangasindi so moderator wa mpingo uno wa Katawa. Mmegawa bwanji nthawi. Nthawi imeneyi imageda bwino kwambiri chifukwa chimene ndimapanga ndili kholo. Komanso ndine mbusa wa mpingo. Komanso ndi makhaso ku office ya ubusa. Kuthandizira anthu amene amafuna zina zake ku office. Ndimayika bwino kwambiri. Mama wati kadzoka ndi timetable yanga. Ndimadziwa kuti okay, Monday imakhala day off za mpingo kweni ayi. Mina mbayo kapena ma emergency dinner. Imakhala pa nyumba pamene imalongosola mayi ndi ana athu tipange chani. Monday imene timapanga zathu kaza kumunda kaza ma project athu Monday imene. Tuesday ndimakhala nditsiona kuti ndimakhala ku office. Wewe udi mati kunabwera chani sasike kunali chani. Ndikaona normally lachitatu lachinayi ndikakhala ndili mpaka makandi pastoral visitation. Kamene ndimakwenda kupanga ma program oyendera Khristu. Kakhala chile imene nthawi zina imavuta before kuti ndimatangalo nthawi zati timapita ma meeting a synod kapena mwina za Moderator of churches kuti matulikiraso koma ndimayisa nditi kuti priority ndi mpingo. Choyamba banja langa kenaka ndi mpingo. Abusa? Ndithokoze kwambiri ifa cha nthawi imene ndipatsa mwina kukhani mawamaliza machibwino kwambiri nthawi ita njira. Mawamaliza amene ndinganene kwa akhristu ndiona kuti ife ungatatsogoleri amene tili abusa choyamba tiyeni tikondeni kupemphera koma tikhalenso anthu opanga chilungamo, tikhale anthu okonda wina aliyense monga Yesu kudzakhala kutiphunzitsa kuti ngakhale adani anu akondeni. Kusangokonda amene amakukonda nokhawo. Kondani wina aliyense amene ali munthu. Mukatero kuti musafikira anthu ambiri. Ndathokoza abusa. Ndi nchikubira kuti pano sitipita kumansi tikaje yocha. Yocha imene mungayipeza. Tikayipeza. Ndipo siso kumene kweyayi. Ndathokoza abusa. Zikomo kwambiri. Mmenemu ndi mmene tamalizira program ya lero ya Tikudziweni. Lero lino tuti madziwana ndi abusa a John Gondwe. Iwo watu anakhalapo moderator wa mpingo wa CCAP mu Livingstonia Synod. Komanso iwowa ndi moderator wa mpingo wa Katawa wa CCAP Livingstonia Synod. Dzina langa ndi Samuel Kalimira. Ndine chikhulupiriro kuti mwaphunzirapo nthu zambiri mungiza kwathu.